សូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលយើងខ្ញុំជាថ្មីម្ដងទៀតហើយនៅក្នុងពេលនេះដែរយើងនឹងនាំលោកអ្នកមកកាន់នីតិរឿងខ្លីៗដើម្បីឲ្យបងប្អូនស្ដាប់ជាទីកំសាន្តដែលមានក្រុមចំណងជើងថាមីយាស្រីអញ្ចឹងសូមកុំឲ្យខែពេលវេលាយូរសូមរីករាយស្ដាប់ជាមួយនឹងយើងខ្ញុំដូចតទៅការពីព្រេងនាយមានបរិសុទ្ធម្នាក់មានប្រពន្ធនៅជាមួយគ្នាតែពុំមានកូនលុះយូរទៅប្រពន្ធនោះមានសហាយនាំមកដេកក្នុងផ្ទះសឹងតែរត់ថ្ងៃថ្ងៃ
ប្រពន្ធរៀបចំអីវ៉ាន់ទៅបន់អ្នកតានោះឲ្យទៅធ្វើប្តីឲ្យស្លាប់នឹងយកសហាយធ្វើប្តីរៀបស្រេចហើយក៏យកអីវ៉ាន់នោះដើរចូលទៅក្នុងខ្ទមអ្នកតានោះឃើញប្តីប្រពន្ធដើរចូលទៅក្នុងខ្ទមអ្នកតាក៏នឹកឆ្ងល់ថាប្រពន្ធអញវាមករកអ្វីក្នុងខ្ទមអ្នកតានេះគិតហើយក៏ចោះទៅពួនក្រោយក្នុងអ្នកតាលបស្ដាប់ប្រពន្ធ ឯប្រពន្ធក៏ចោះទៅក្នុងអត់ទុកឯប្រពន្ធក៏ចោះទៅអត់ទៀនធូបហើយបន់អ្នកតាថាខ្ញុំមិនចង់យកប្តីខ្ញុំទេខ្ញុំយកប្តីទៀតសូមអ្នកតាកាត់ប្តីខ្ញុំឲ្យស្លាប់ទៅខ្ញុំនឹងថ្វាយជ្រូកមួយប្តីលឺដូច្នោះហើយក៏ឆ្លើយនៅពីក្រោយខ្នងអ្នកតាថាអើបើនាងមានសហាយហើយបើចង់ឲ្យប្តីនាងហើយបើចង់ឲ្យប្តីនាងស្លាប់ ងាយទេវើទៅផ្ទះវិញត្រូវរកមន់ក្រាមទាំងមេទាំងពងមួយសម្បុកស្ងោឲ្យប្តីនឹងឯងស៊ីទៅវាស្លាប់ហើយមេនោះលឺដូច្នោះហើយស្មានថាអ្នកតាបង្កប់ក៏ប្រញាប់វើទៅផ្ទះវិញរកទិញបានមេមន់ក្រាបមួយសម្បុកស្ងោទុកឲ្យប្តីស៊ីដើម្បីនឹងឲ្យប្តីស្លាប់ហើយនឹងបានយកសហាយធ្វើជាប្តីលុះដល់ថ្ងៃប្រលប់ ប្តីមកពីជីកដំឡូងដល់ផ្ទះហើយសួរថាគេអើយបានអីស៊ីបាយមេនោះឆ្លើយថាខ្ញុំបានមេនឹងពងមាន់ក្រាបមួយសម្បុកស្ងោទុកឲ្យអ្នកស៊ីប្តីថារៀបបាយមកស៊ីប្រពន្ធក៏លើកបាយព្រមទាំងមេនឹងពងមាន់ក្រាបមកឲ្យប្តីស៊ីប្តីស៊ីអស់ហើយធ្វើជាឈឺដេកធ្ងោហឹកហឹកមេនោះអរណាស់គិតថា មេនោះអរណាស់គិតស្មានថាប្តីឈឺមែននឹងត្រូវពាក្យអ្នកតាបង្កប់ហើយត្បិតឮធ្ងោឯប្តីក៏ធ្វើជាដេកទៅមេនោះគិតស្មានថាប្តីស្លាប់ក៏បើកទ្វារនាំយកសហាយចូលទៅដេកជាមួយអ្នកទាំងពីរកំពុងតែនិយាយគ្នាប្តីក៏ក្របឡើងអង្គុយហៅប្រពន្ធមកប្រាប់ថារងាណាស់ឯប្រុសសហាយឃើញប្តីមេនោះក្របឡើងអង្គុយដូច្នោះស្ទុះរត់ក៏ពុំតាន់ក៏ចោះទៅពួនក្នុងពីងធំមួយ នៅខាងដំណេកសំងំចាំប្តីនោះដេកខ្លួននឹងចេញពីពេលទៅដេកនឹងជាមួយនឹងមេនោះទៀតប្តីបានឃើញតែធ្វើជាមិនឃើញមិនដឹងប្រាប់ប្រពន្ធថារងាណាស់ឯងដាំទឹកឲ្យគ្នាងូតបន្តិចនឹងអាស្លាប់មេនោះលឺថាចង់ស្លាប់ដូច្នោះអរណាស់ត្បិតត្រូវនឹងពាក្យដែលត្រូវបន់អ្នកតានោះផងលុះប្រពន្ធដាំទឹកពុះហើយប្តីថាទៅដល់ទឹកត្រជាក់មួយបានទឹកដល់ទឹកត្រជាក់ បានមួយក្អមមកយកមកលេងនឹងទឹកក្តៅនេះប្រពន្ធលើប្តីប្រាប់ដូច្នោះក៏យកក្អមនោះចេញទៅដងទឹកប្តីឃើញប្រពន្ធចេញទៅបានក៏ក្របឡើងដើរទៅលើកទឹកពុះមួយខ្ទះនោះហើយទៅស្រោចលើសហាយដែលនៅក្នុងពាងនោះស្លាប់ទៅហើយចូលទៅដេកវិញធ្វើជាធ្ងោហឹហឺទៀតមេនោះវិលពីដងទឹកមកវិញ មើលទៅឃើញសហាយត្រូវទឹកក្តៅរួនសរសៃដូចជាគេដកពីពាងមកក៏អោនខ្សឹបថាថ្វីក៏មិនអោនទៅថ្វីក៏មិនអោនទៅវាមិនតាន់ទេអានោះឆ្ងក់ដដែលមេនោះយកដៃទៅចាប់ច្រមុចទឹកត្រូវស្លឹកត្រចៀករលេះជ្រុះទាំងសក់មើលបានដឹងថាប្តីស្រោចទឹកក្តៅស្លាប់សហាយទៅហើយ ក៏ពុំស្ដីយកគម្រងពីងមកគ្របហើយយកទឹកឲ្យប្តីងូតឯប្តីក៏មិនស្ដីទឹកក៏មិនងូតប្រាប់ប្រពន្ធថាអញក្រំបើហើយហើយហៅប្រពន្ធចូលទៅដេកទៅលុះព្រឹកព្រហៀមឡើងមេនោះពុំដឹងបើគិតដូចម្ដេចនឹងយកខ្មោចឲ្យរួចចាញ់ពីផុតពីផ្ទះក៏នឹកឃើញថាក្នុងស្រុកនោះមានចាស់បួននាក់តែងតែបបួលលួចអីវ៉ាន់
tên tài lốp lùi ấy văn nệ phong sọp ngay. Sọp cụp cụp phúng, đồ chân này anh nâng cất áo trao tình buồn nệ nụ, dô khó mọt trên bịp tế anh tình tớ khăn ông bởi ở bàn. Cất hai cỏ đào cháy xâm phút hồ áo bởi kế, dô mọt hát chung vinh tế. Ai trao tình nụ, ai trao tình buồn nệ nụ khơi hai cất nệ thả. Chơ mê nụ mên nạc nà. Chờ mê nụ mê nạc ta, dục ní dân nâng tới lộp lụt về ở ban bụng khàn, sắp ngay dân xe màn thả việc rõ. Mê nụ có hai xâm phút hôl ai bệnh nụ. Lúc đó bê là nghe dốt tàu chun kế vĩnh, hai dốt xài chón rịch rung phong màu nụ ở chóp, tốc ở cháu lụt dốt mọc xong, tốc ở cháu cho lụt mọc xanh dốt tàu. Ai cháu tình buồn nế lưu giúp cô bộ búa khi nè tờ lúa cho tờ rốt rộ bót tiên nụ phùm khớn bảo tế khớn tờ biên mũi chôn mọt chóp bao phùm rúa cháu tình buồn nế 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 dễ thả rộ bót ơn nế việc đại khăn ông biên nế hời bà đô chí nế trơ dương sáng biên nế tha hời còn nóm khi nè sáng biên nế tứ đó bệch ngay có sáy lục mờ đó bệch ngay có sáy lục mờ à mũi lục đại tứ trừ sợ thả với sốt đọ đáy chanh à mỗi nốt lúc đáy trừ sạc trực chía trừ phânê trừ mò sạch thả với khám áo tê à mỗi mình chứ lúc đáy tiết trừ đám trúng đang thả khám áo mền có stu rốt cháu tự hai khẩn nạ bất mê nốt bằng cháu ở sang khám áo cháu bàn cháu tình buồn nịa cực nịa thả dân khám mơ mê nốt. Bà khơi về đa tình nà tay bình án, trời khi nè dân trong rộm chấp vì vậy, ai về riêng, còn ai về bình cháu dân bán tiệt. Chuyên chị thằng ngày mùi mê nốt cho, chuyên chị thằng ngày mùi mê nốt cho tớ cùng phụng rộ tình ị vắn, bắt miên xâm phứ tớp nâng mọc đó kìa. Bắt miên xâm phứ tớp nâng mọc đó bị kìa sốc. Mẹ nụ đã đo cần đá phá lỡ có chút nâng cháu tình buồn. Nẹ nụ có cháu khớn có nóm khá nếp rút chập nâng vía hay chê bì rương đại viết bằng cháu nụ. Mẹ nụ chẳng lại thả. Nà hai nẹ, ba nẹ vía khá nhóm có ớt bà giáo đài. Bắt khá nhóm tớ chỉ tiếp bà bì nê xâm phử. Đồ chá nét chỗ mau ảnh chân tớ nâng chì mùi nâng khá nhóm. Ảnh chân tớ chì mùi nâng khá nhóm, khá nhóm tiếp bà bán cháy khá nê cháy lên. Cha từng buồn nè lứ tha viê tờ tiê bạ đồ chí nó. Có cho chất tư, có cho chất bọc buồn nè tứ. Mê núp đam cha từng buồn nè thả. Ô lôc cho chạm khá nhôm. Nơi lơ chả răng nú. Bà ká nà khơn khá nhôm bò đầy nú. Nè nôm khá nê cho bán bạ hơi. Mê nú nè dê bạ đam cha từng buồn nè. Hai có cho tớ xâm phơ nị dây nâng nê xâm phơ lộ chào từng buồn nê về chỉ chào ní khá nhóm chìa rồi bỏ vỉa. Hai chừng ôl bằng hán nê xâm phơ thả nụ nọ về từng buồn nê bảo vệ cho máu khá nhóm lang từ lỡ cột. Xôm nê chập đạ vỉa, xôm nê chập vỉa đạ trở vãn ở chọt tớ. Cũng ôi vỉa rột bàn, nê xâm phơ prom hai xua thả. Khá nhóm nâng ánh từng buồn nê ní lộ thả lại bằng mán. Mê nụ thả mà nê thả lại bì nền. Nên xâm phơ ai mùi nàn cần lá. Viết có bồm lộn. Hai chân mọc rào. Bọt đầy hai cháu tình buồn nẹ. Cháu tình buồn nẹ kết xâm tha về hai ai tờ dục pra còn nóm khá nét cho tờ. Đó hơi sắp tài nên xâm phơ pra mà nụ ở chạy cho rộng vạn được bắt xâm phơ tình ở khá nè. Mẹ nụ có dục pra lang mọc bắt. Bán pra hơi mẹ nụ có đào vơn mọc tiêu vinh. Đó cần đáp lưu chuôn chìa giúp phụng hiện đào tờ to tờ tiến. Còn lát tờ đế lơ đam chơ mùi nơ prop lỡ nụ. Ai cháu từng buồn nẹ nụ lũ nê xùm phực đã cho vạ chọp hơi. Có nơi dây khi nê thả. Chơ mê ní hai bên chia bạch nhà thông. Vê bánh cháu dương ở sáng khám mọt tờ cháu khăn ông bầy hơi. À lỡ vê lụa dương bàn tiệt. Cháu từng buồn nẹ khẳng nà. Cách cho vạ bạch rốt trên phi xùm phực. Đa lăng mà lỡ cốt rốt mau từng dục nụ chuôn chi dục dù nát. Còn nóm khi nên lang tự đệch lỡ đàm chờ thống, đài mê nụ đệch. Cháu bay nữ lang tự đệch, cháu bay nữ lang tự đệch lỡ mê đòi khuôn bị khỉa. Cháu bay nữ lang có chụp nền nụ, nơi lỡ tròn chờ, à cháu nụ thả à. Hồng ái xa lập một đoàn ní,
Hong Ain thlap ban chaot jeung ai lou Hong Ain rot choh ba rot ruoch Mae nu lang prak bang han Mae nu leuk prak bang han hai aon ksap tha Na hai neak neak kom sdey kom oy neak teung 3 neak nu tiet dang Hai jeung trou yok khnea chi pdey propon Jeung yok prak ni teu chai rok si sru chieng neak kom tveu bap khnyom tveu vay A cha lue duoch noh Có mình sẽ đấy khách cho tờ chết lúc áo kiếp mê nụ hơi thả À ôn ánh hai bà nhà thông bình chát nhóm bì bày đoàn hơi Ấy lỡ bọn bán niên chi bà bốn đòi xa bên xùm nàng hơi Nị dây hai cỏ áo chất mê trấy Mê nụ bông bông ra hơi thả Nhóm khai kray nệ sở lãnh khá nhóm mình xmô À nhóm sở lãnh nệ xmô chất mùi hơi A cha nu tha bong sờ lạnh smo hai neng pom dung chit pong oi bong spot rư oi bong thua doi ma dech me nu tha bong sờ lạnh chit mui neng khnia mien tai lit an dat khnia tap me nu lien an dat hai aon ta ro a cha nu ai a cha lit an dat me nu hai lien an dat mau me nu lit vinh me nu kham an dat a cha dat oh mui kom nat Hai tràn tuần lệ phí lỡ trong chờ thư lệ đọt đấy sẵn lưu tái lòn lòn Ai chào bài nệ kết xe màn thà nế xâm phư trong chạp có lốt phí lỡ mê chờ Rốt tớ sẵn hai khí nế thà vơi, khí nế dâng rốt nế xâm phư đánh hai Ai chào đại đặt ảnh đàn nú sẵn hai khí nế về thà Mê nô nở lỡ trong chờ trơ mọc chạp Còn tái việc đặt ảnh đàn đồ chứ nó nế dế mình chạp bá lưu tái lòn lòn Khnea vea kut sman tha đánh chắp chơ ta prang rút vô ta pre a yô riêng riêng khluôn Ai mê nô nơ lơ chong chơ vô prak tơ ptê ai pa đấy nơ rô si chung mùi nâng pa đấy chia sốc sở bài đốt tỏ tờ